Minchia. Ma stu cammareri, ma chi minchia faci? Ah, minchia, forsi pi cu mmazzari, apposta non ci veni. Ma chi cazzu fa? Ora tu vai a pigghi u vinu. Io vaiu a pigghiu u vinu, chi sugnu cammareri io? Chi ti fa, ti stai jazzannu? Sì, mi staiu jazzannu. Zittiti. Picchì? Zittiti. Picchì? Io fazzu chiddu chi cazzu mi pari e mi piaci. Comu si chiamava ddu cammareri? Comu si chiamava ddu cammareri? Aiu, sì. E beh, si faceva. A birra, chidda chi fannu casinu. E chiamala comu se no, chiamala a birra. Chi cazzu è sta cena? A fannu a Corleone. A Messina a fannu a Corleone. A to soru a fannu a Corleone. Sì. Vinu ci voli. Puttanazza dâ miseria lorda. Ceressi. Cammareri! Ma unni minchia è stu cammareri chi mi buttau i cugghiuna? È duru chi aspittamu pi du barbetti. Ccà è, u visti, ccà è. Cammareri, è duru chi chiamamu. Spostiti na picca, chi sugnu nta scinnuta. Cammareri! Se ti giri l'altru latu diventa acchianata. 1355. Ehi, amico! A posto! Amico lu cazzu, è duru chi aspittamu i barbetti. A barba comu da fa? Veni ccà, settiti. Ma chi senti? Fallu sittari na picca. Fallu sittari, settiti. Settiti dopu. Chi si dici? Miseria lorda. Chi si dici? Tuttu a posto. A cosca di Capeci chi fini fici? Sai qualchi cosa ccà o bar? Io nenti. Bravo figghiolu, non vidi, non senti e non parra. Mi piaci accussì. Ma a to frati u ficimu ntrasi nta cosca. To frati gemellu. A me frati. A to frati. Oh, u canusci tu a to frati? Comu certu, tu non l'ha canusciri a to frati. Ma è me frati. Tu non l'ha canusciri. Chista domanda a trabocchetto era, vero? Oh, bravo. Che cazzo è uno scherzo? Ma che cazzo si? Guarda, ah, la vedi, io ti rompo il culo. Stiamo scherzando. Minchia, oh, sciancatu, ci mancava sulu iddu. Ammazzu, dove dici sta foto? Sciancatu, già faciti sempre. Per favore, per favore. Voi a pigghiu. E questi? Ah, bene, io sono sciancato, sono. Un sciancatu, minchia chi fetu chi fa. Ma maledetti! Ah, maledetti! Maledetti! Maledetti tutti! Mi hanno derubato l'altra sera! E che cosa? Ero in un bar e mi hanno derubato! Che ti derubato? Che schifo! Uh, maledetti! Che ti derubato? Tutto, tutto, tutto quello che avevo, cocaina, marijuana, tutto! All'asciutto mi hanno lasciato! Non ti preoccupari, sciancatu. Ora risolvemu. Datemi un telefonino che chiamo. Dacci un telefonino. Ah, o capu. E chi è st'affari cinisi, u telefonino? Ma levate la curiosità! Ma che cazzo è stu fetu di merda? Ma sì, tu ancora non capisti. Io pozzu fetiri tanti cosi, ma proprio di merda no, mai nta me vita. La presenti? Secondo me c'è stato cacchidunu chi feti di merda. Chiddu comu si chiama? Oh, e chi è? Zitto. Tu per caso canusci Miculoddu? Chiddu c'è. Oh, minchia, chiddu faci un fetu maledittu, ma chi cazzu faci? Furmaggi? Che merda. Ti caca 'n coddu! Bravo! Ti caca 'n coddu! È troppo forte. E tu di nuovu ccà si? Voleva ordinare? Aspetta, aspetta. Taci! Ma cu è stu carusu? Non t'aveva visto! Ciao! Sciancatu, piacere! M'ha fari un numero, stu Nokia non sacciu usari. Comu si chiama? Oh, no, aspetta, ccà è chiddu chi feti di merda, oh mamma! Ah, non ti avvicinari, minchia! 36, 6, 1. E lei, minchia, mi fai rovesciare, te lo dico proprio! Minchia, come se facissi, c'è un che levati, levati! Vabbè, cu stu fetu, ccà! Minchia, ma fa jiri a pigghiari u bancuni. E nni pigghiasti unu sulu! Ma che cazzo vuoi? Vai e tu pigli! Senti, lordu, ti puoi mettere più in là, per favore? C'è puzza! Pozzu fari un brindisi? Pozzu fari un brindisi? Ma l'amici, ma tu immazzi l'amici! E basta! Brindiamo! Brindiamo! Un brindisi fazzu ô Sciancatu che come al solito l'hanno derubato! E minchia, finalmente qualcuno che mi dedica qualche cosa! Ma quantu si babbu, Sciancatu? Carusi, ma... Quantu a puttanazza che ti lassò! Io ho visto quando ti derubavano! E io pure dda gran curnutu chi si! Erano tre carusi a 10 anni! No, ma canteri, mi chiamavano, c'è un problema. C'è un problema, canteri. Chi è? Scupreru qualche cosa? No, no, non scupreru nenti. E cu fu? Ni manca u materiali. U materiali? Avemu cimentu, avemu l'inerte, cioè i vetri, va. Parra comu manci. Avemu puru... Che cazzo manca? Avemu puru l'acqua. Che cazzo manca? U vinu, u vinu manca! Minchia, no! U vinu me manca! Ma u cammareri ci sparastu? Bravo, eccu chi manca, u cammareri. No, nenti, u cammareri è picca cosa, mancu di cristianu. Ni videmu cchiù tardi. Se cacca senti fetu non ci pozzu fari nenti. Minchia, si senti di ccà u fetu. No, ci pensu io, ti pozzu ammazzari. No, u sai che fetu chi nesci su ci spari? Sì, a merda schiccia nta l'aria. Già, già va a finire sta manera. E allora u brindisi fazzu ô lordu fitusu che faci fetu da ogni pirtusu. Bella questa! Bella, bella! Sciancatu, sai cu ci spararu? No. A tona spararu. Torna vota. Minchia, n'altra vota ci spararu. Oh, torna vota, ora tu stai dicennu la prima. Ah, ma cuntò iddu fossi. Che cazzo, cioè, no, io non ci dissi nenti a nuddu, non cominciamo. Io nenti sacciu e nenti vogghiu sapiri, eh? Si dici che ci spararu, ma spararu. Sì, a soru, a cucina dâ mugghieri di so nonna. Minchia, però unu dici era cu cascu, cu scarpi di tennis e câ giacca, e ci sparò. U cascu? Sì, tutta la sua mano. Cu giacca da tennis? A giacca da tennis. U cascu e scarpi da tennis, a giacca da tennis, unni a pigghi? Che cazzo ne sacciu io? Io chi scarpi nta testa, non capivu, i scarpi nta testa e i pedi, u cascu nte pedi. Cascò 'n terra e ci spararu. Non capisco. Ma ci spararu o cascò 'n terra? Minchia, adesso ci spararu, spararu stamattina. Io mi sta schifiannu e me ne vaiu. Unu fetu di merda. Ma fai rovesciare. Levati, levati. Ma va 'nto culu a tutti quanti, va!